¿Ya está grabando? Sí, ¿va?
altri uomini, dalle mani indurite come sono le sue. Non è giusto restare sulla piazza deserta. Ci sarà certamente quella donna per strada che pregata vorrebbe dar mano alla casa. Desfigurado por los accidentes, tampoco en los cuarteles, no es un fugado, ni un delincuente, ni un suicida, es solo un hombre al que yo amaba y se me perdió o me lo robaron, como si fuera un monedero, el policía interroga mirándome a los ojos, si no es un fugado, ni tan siquiera un delincuente, no posee la estatura del suicida. ¿A qué clase de persona usted busca? No lo sé. ¿Un policía le convendría? Esperar la bestia. Con los ojos habituados, con las manos crispadas, con la boca cosida, con el cuello rígido, con mis noches en blanco, y en negro, con calor, con las venas llamantes, con canciones muy putas, las que luego serán maternales, con las piernas hormigueantes, con la carne recocinada, con las orejas inocentes, casi vírgenes, con una danza ociosa,
con el sexo espeluznante, con suicidios aburridos, con una fiebre hidráulica, con la cabeza erguida y chorreando leche, con la mirada hallada y perdida, con la medida exacta de un superstición, con el sueño indiscreto y el espíritu deslumbrante, sin corazón, que no es palabra lírica, es Zoé Valdés, poeta de Cuba que vive en París. Zoé Valdés nació en La Habana en 1959, es una escritora cubana, estudió en el Instituto Superior Pedagógico Enrique José Varona, pero abandonó los estudios antes de terminar. Después estudió en la Facultad de Filología de la Universidad de La Habana hasta segundo año, pero tampoco terminó la carrera. De 1984 a 1988 formó parte de la delegación de Cuba ante la UNESCO en París y de la Oficina Cultural de la Misión de Cuba en París. Más tarde, trabajó como subdirectora de la revista Cine Cubano de 1990 a 1995, en que abandonó definitivamente la isla de Cuba para vivir definitivamente en París, donde vive con su tercer esposo e hija. Zoé Valdés es una novelista muy conocida, muy famosa, y para nosotros, sobre todo, una gran poeta que tiene presencia en internet y que dice Viva Cuba Libre, publica casi aproximadamente un libro por año, tiene bastantes publicaciones, tiene varios libros de poesía publicados, sus novelas y sus poemas en Europa, y consideramos que es una poeta importante que vale la pena conocer, y hoy leemos poemas de Zoé Valdés, entre otras cosas. Thank you.
Ellos llevan su sed cual medallas, ellos no desgarran los velos, ellos son intensos, como los colores intensos. Ellos se sienten inmaduros para todas las maneras de amar. Ellos nunca fueron sátiros, pero tampoco héroes. Ellos han venido al sueño por lujuria, por sabiduría. Ellos fatigan sus espíritus con frutas y flores. Ellos poseen todos los defectos, pero igual todas las virtudes. Ellos no triunfan nunca, o sea, sí, joya parisina sobre unos pechos recatados, las arenas del Sáhara sobre los parabrisas de los automóviles anuncian la caída de una estrella, detrás los niños demonios entonan su himno, no hará falta lamentar alumbramientos. Es cierto que una se vuelve maldita a fuerza de quejas. Una estrella ha caído en mi cabeza, justo en el instante en que ese hombre me regalaba un camafeo, cundido de brillantes de 58 facetas, me dijo, enséñame las tetas, negrita, aunque yo no soy muy negrita, pero soy cubana. Respondí, y a mucha honra, mire, no y no, yo fui una joven de su casa, pobre pero decente. Tuve que lavar para la calle, eso sí, hacer el malecón y otros gajes del oficio. No y no, caballero, yo estoy en París y paso por fina. Siempre lo he sido, de olor. Me ha caído un diamante en la cabeza y una estrella en las tetas. Digo, a la inversa, imagino lo que vendrá. Los envidiosos dirán, le ha caído un ladrillo en la cabeza y un mojón en el escote. La sangre rueda por mi cara. Esta mañana el cielo se movió. Todo menos él estaba inmóvil, muy temprano, en las calles. El mundo tenía sangre en los rostros. Yo no soy indiferente. Pero aquellos creían que en lugar de arena se trataba de ladrillos enviados del Sáhara. Yo estoy más que en lo cierto, eran estrellas. Hace rato, cuando iniciamos el programa, escuchamos el poema La Dorada Estanca, versión 2, de César Pavese, en italiano, leído por Giancarlo. Y ahora vamos a escuchar El Durmiente del Valle, El Durmiente del Valle, un poema del francés Arthur Rimbaud, fallecido hace más de un siglo, hace dos siglos, en francés, El Durmiente del Valle. Arthur Rimbaud, Le Dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière lui, c'est un petit bal qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe, sous la nuit, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a deux trous rouges au côté droit. Arthur Rimbaud, voyelle. A noir, E blanc, I rouge, U vert, O bleu. Voyelle. Je dirai quelques jours vos naissances latentes. A. Noir corset velu des mouches éclatantes qui bombinent autour des puanteurs cruelles. Golfe d'ombre. E. Candeur des vapeurs et des tentes. Lance des glaciers fiers. Roi blanc. Frisson d'ombelle. I. Pourpre. Sans cracher.
Rire des lèvres belles, dans la colère ou les ivresses pénitentes. Un cycle, vibrement divin des mers virides, paix des bâtis semés d'animaux, paix des rides, que la chimie imprime au grand front studieux. Eau, suprême clairon, plein d'estrideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges. Ô l'oméga, rayon violet de ses yeux. Escuchamos el famoso poema de Arthur Rimbaud, Vocales, en francés, y ahora escucharemos también un poema del poeta soviético Vladimir Mayakovsky, también fallecido, Vladimir, con el poema Y podrías tú, es la voz del poeta ya desaparecido Vladimir Mayakovsky en ruso. You're my friend.
estamos dedicando los poemas, estamos leyendo poemas de Zoé Valdés, poeta y novelista cubana, que dice: viva Cuba libre, ¿cómo haremos para que Cuba sea libre, pero que no caiga tampoco en las manos del capitalismo? ¿Qué podemos hacer? Hemos escuchado You're on My Trail con Billie Holiday, la famosa cantante de jazz. Después escucharemos también un poema con el creador del surrealismo, André Breton, en francés. Pero antes quiero leer otro poema de Zoé Valdés y les digo, ¿por qué hoy hablamos de poesía cubana? Bueno, solamente estamos hablando de Zoé Valdés. En otra ocasión hablaremos también de otros grandes poetas cubanos, clásicos y no clásicos, contemporáneos y no contemporáneos. Por ejemplo, Nicolás Guillén. ¿Por qué poesía cubana? Pues porque me voy a Cuba mañana. Me voy a Cuba y he empezado a leer poesía cubana. Lista del veneno. Estoy poniendo entre mis labios el cigarro de mi muerte, acorralada contra la pared. A vivir, yo misma me fusilo. Siento deseos de ahogarme con un beso mío de mis labios. Ando fumándome, tenlo en cuenta, el cigarro número ya no sé. Para dosificar la soledad y el bullicio, hay un batallón de fálicas tetonas. En mis ensueños pulcros, puede que sea ciega. En mi esfuerzo de jardinera, debe ser porque toso y toso. En mi madrugada intacta, inauguré un estanque donde a veces escucho que mi perfil es tonto. Él se aproxima, reliquia en mano, a desentumecerme la cama y los ríos, a refrescarme la mecánica cuántica. Él reclama para que yo le abra el pecho con el cadáver de mi colilla, y oímos el sonido quejumbroso del hermético castillo de mi coxis. En la mano advierto la marca de la esgrima, es una herida que perturba mi lengua. Al respirar, al aspirar la jeringuilla del placer, mientras espero su sangre para poder guardar mi fe en los ataúdes, resulta de relativa energía que desvista sus pies, de sus huellas a dos tomos. Incluso podría hasta convencerlo de que es post-existencialista. Con la inmortalidad de mi droga, él se acerca, mujer ideal en mano, a quemar mi mármol amarillo, a jurar que la monilía es contagiosa. De solo rozarse con la mirada, de solo pasarse la boquilla, porque echarle una patada a la humareda es una venérea enfermedad de los sentidos. Él llega a despreciarme por egipcia, por torpe, por contagiarla rombrando en su desnudo, pero el témpano no encaja en su chaleco antibalas. Ya no sé cómo explicarle que fumo, para contribuir al desarrollo de la medicina, para hacer un experimento femenino del cáncer, porque la nicotina se elimina por los ovarios y por el alma, y mis hijos serán entonces azucaradas bocanadas de humo. Me siento estéril, con el programa en la garganta, con el peligro en la garganta. Mis hijos serán roncos y lánguidos. Les prodigaré en vano un don distinto, el de disputarse la salud. Trago apacible y elegante la lenta ceniza agónica. La ceniza es contemplar otro cigarro que pretenderé en el futuro. Ya he olvidado la cuenta de las volutas. Pienso que pronto estaré decapitada, pronto inflamada.
ya me tiemblan las manos y la nuca, pero ¿qué importancia tiene contar los venenos si se ha perdido a un hombre? Bueno, escucharemos el poema Unión Libre de André Breton, creador del surrealismo, en su propia voz. Es la voz de André Breton en francés. Ma femme, à la chevelure de feu de bois, aux pensées d'éclairs de chaleur, à la taille de sablier, ma femme à la taille de joutre entre les dents du tigre, ma femme à la bouche de cocarde et de bouquets d'étoiles de dernière grandeur, aux dents d'empreintes de souris blanches sur la terre blanche, à la langue d'ambre et de verre frotté, ma femme à la langue d'hostie poignardée, à la langue de poupée qui ouvre et ferme les yeux, à la langue de pierre incroyable, ma femme aux cils de bâton et de yeux d'enfant, aux sourcils de bord de mirondelle, ma femme aux dents d'ardoise de toile de serre et de buée aux vitres, ma femme aux épaules de champagne et de fontaine à tête de dauphin sous la glace, ma femme aux poignets d'allumettes, ma femme au toit de hasard et d'art de cœur, au toit de foin coupé, ma femme aux aisselles de martre et de faine, de nuit de la Saint-Jean, de Troène et de nuit de Scalane, au bras des plumes de mer et d'écluses, et de mélange du blé et du moulin, ma femme aux jambes de fusée, au mouvement d'horlogerie et de désespoir, ma femme au mollet de moine de sureau, ma femme au pied d'initial, au pied de trousseau de clé, au pied de calepas qui boivent, ma femme au cou d'orge imperlé, ma femme à la gorge de pal d'or, de rendez-vous dans le lit même du temps, au sein de nuit, ma femme au sein de taupinière marine, ma femme au sein de creuset de rubis, au sein de spectre de la rose sous la rosée, ma femme au ventre de dépliement des ventailles des jours, au ventre de grives géantes, ma femme autour d'oiseaux qui fuient verticales, autour de vif argent, autour de lumière, à la nuque de pierre roulée et de craie mouillée, et de chute d'un rêve auquel on vient de voir, ma femme aux hanches de nacelle, aux hanches de lustre et de peine de flèche, et de tiges de plumes de pan blanc, de balance insensible, ma femme aux fesses de graisse et d'amiante, ma femme aux fesses de dos de cygne, ma femme aux fesses de printemps, au sexe de glaïeul, ma femme au sexe de placèbre et d'ornithorynque, ma femme au sexe d'algues et de bonbons anciens, ma femme au sexe de miroir, ma femme aux yeux pleins de larmes, aux yeux de panoplie violette et aiguille aimantée, ma femme aux yeux de savane, ma femme aux yeux d'eau pour voir en prison, ma femme aux yeux de poids toujours sous la hache, aux yeux de niveau d'eau, de niveau d'air, de terre et de feu. Hemos escuchado el poema surrealista La Unión Libre de André Breton con su propia voz, de André Breton en francés. Ahora, para desvariar, vamos a escuchar Intolerancia, un fragmento de discurso de Adolfo Hitler en alemán, en su propia voz. Es Adolfo Hitler, Intolerancia, un documento curioso. Und mir ist besonders, dass wir intolerante, unparteiische Menschen seien. Wir wollen, sagen Sie, wie andere Parteien arbeiten. Und ein klarer Politiker verschärft das noch, indem er sagt, wir als Finanzsozialisten sind überhaupt nicht deutsch, denn sie lehnen die andere Partei ab. Also ist es typisch deutsch,
Es el músico de jazz Chick Corea con la primera parte de Cascada como fondo de él. Voy a leer un poema mío. No se muera usted, no se muera usted, yo se lo digo. Cuando esté en el quirófano y el cirujano tenga su mano dentro de usted, dígale que sea delicado de movimientos, porque usted y yo tenemos algunos pendientes que no podemos olvidar. Si no hay más remedio, deje usted pendiente el buen morir, deje el hospital y véngase conmigo. Yo voy a enseñarle cositas de amor, viajaré con usted a la India y usted se volverá radiante de felicidad y sus ojos irradiarán una brillante alegría. Por eso no se muera usted, que tenemos muchos, muchísimos pendientes que resolver. Deje el bisturí, los utensilios de la cirugía en la sala de operaciones. Dígale a los enfermeros que volverá luego, que tiene un pendiente ineludible con un amigo suyo, que irá a desayunar porque hace frío. Que no desespere, algún día usted enviará una postal desde Madrid. Ahora con poemas de Zoé Valdés. Si pudiera expresarte, me pongo la cera falsa y me pinto un lunar a Lolita Montaner. Ahí a raíz de mi pelo se hunde una marca de la China. La nicotina duele a un costado de la espalda, justo donde la tijera abre la respiración. Pronuncio que venga y por el balcón entra él con toda la luz de César Portillo. Delirium tremens de la época del 40, pero llega atravesándome con su erección nocturna. Trae una voz sustituta de la suya, para jurar con fondo de guitarra que se batirá con Drácula al pie de la nieve. Un corsario de ojos grises conmigo en la distancia obsequia una serenata en el camarote de terciopelo. César Portillo atestigua envuelto en el humo del café. Seremos su próxima letra, una historia más de favores. Otra melodía de pan caliente, mientras la madrugada dobla por la virgen del camino, y yo arrastrada sobre el vino en un beso de celuloide, y él con el simple capricho de ser bravío, la tensión del músculo que domina el timón. Las arqueadas de una doncella en alta mar, toda fina con la boca pintada a lo petito, el lunar prestado de Rita Montaner, insinuante, si pudiera, que se puso la seda falsa y el largo collar de perlas para expresarse mejor. Dientes, oh, si él me besara con besos de su boca, cantar de los cantares. No podemos seguir templándonos sin besos. Los dientes son necesarios. Tu
tu respiración atragantada con la mía, tú transitando por mis encías. No es verdad que a los dientes no llegue el amor, también son sensibles. En la rapidez de las lenguas las trampas se disuelven. Todo por el cuerpo esclavo de esa zona, mi saliva en tu esmalte. Cuando chocan los dientes, ay, brevemente, yo he sentido en mis muslos, ay, el verdugón que levantan esos latigazos. No podemos seguir templándonos sin besos. Vagón para fumadores y muchachas de medias caladas, para salida. Una carta escrita en papel rosado, deslizada por debajo de la puerta, puede desbaratar un destino. De eso de ser diosa ni me acuerdo. A ratos besaba el perfume de la otra, en los labios de juramentos tenues, entonces se me descosía el dobladillo, que rezongaba como un abuso a la recalcitrante. Aquella noche ofrendamos coágulos a los mosquitos. Él puso su ración de meteoro y exprimí lunares. Más tarde apareció la espiritista y me resolvió una plaza de anémica en el hospital cercano. No sé cómo pudo extraerme las reglas y colarlas en la cafetera para liquidar al justo del disfraz de árabe. Ni Houdini hubiera escapado, anudado al peligro. El que se suicida habrá siempre cometido un milagro, aquel de asomarse a la luz de su espalda. Una muchacha cruza la pierna con sus medias de encaje, audacia que le costó un secuestro. Frente a ella rechinan las piedras, cuelga neumonía. Le traquetea el tobillo al compás histérico de una película del gordo y del flaco, la viuda en blanco y negro, un salto en el simpático. A través de las uñas espía los dientes del vecino. A través de los dientes él vigila los muslos. Un dibujo surca la entrepierna. El pliego salpica un vinito rosado que saca de quicio. Ella descruza el velo negro y hace contacto con el más allá. El mar escupe su palabrota de hondo y solo. La sala apaga las velas. En el instante de tumbarse sobre un extenso sacrificio de sueño, la muchacha ala la falda de trágico humo. El tipo es cada vez más un nihilista, con imperfecto codo de cuero y los zapatos tiznados, la suela rota hasta la médula. Ella escribe con el dedo su nombre en el cristal. Él opta por enterarse de soslayo. Es la entrega de una manzana clavada con alfileres, una nota de paracaidista en el vagón final. Para conocerse habrá que flagelar la intriga de la estafa, un saldo de buena picardía y se ríen. Ella encendió la sábana y desgarró el periódico. El ajustador lo lanzó sobre una mancha de caldo. Lo peor fue cuando se quitó las medias caladas. Lo peor fue cuando apagó la colilla. Entonces se le descosió el dobladillo. Él no logró abrir la cerradura desde adentro. Entonces hubo dinosaurios. Soy Valdés, el libro Vagón para fumadores, poesía de la editorial Unión, breve beso de la espera. Soy Valdés, de la editorial Unión también. Soy Valdés es más conocida como narradora. Sin embargo, es una excelente poeta. Estamos escuchando a Chick Corea, Cascada,
Roy Opti Spielholder. Nos vamos a Cuba, nos iremos a Paseo Varadero, a las playas de La Habana, y estaremos con ustedes dentro de 15 días otra vez. De momento me olvidaré de todo y nos vamos a Cuba. Ahora escucharé, voy a poner un poema de Constantino Cavafis, no leído por él por supuesto, pero sí leído por un poeta griego, entonces escucharemos el poema Pistía de Cavafis en griego. Apistía, 1904. Σαν πάντραμα τη φέτιδα με το πηλέα, σηκώθηκε ο Απόλλων στο λαυρό τραπέζι του γάμου και μακάρισε τους νεονύμφους για τον κουλαστό που θα έπιανε από την ένωσή των. Είπε, ποτέ αυτόν αρρώστια δεν θα αγγίξει και θα έχει μακρινή ζωή. Αυτά σαν είπε, ήθε της χάρηκε πολύ, γιατί τα λόγια του Απόλλωνος, που γνώριζε από προφητείες, της φάνηκαν εγγύησης για το παιδί της. Και όταν μεγάλωνε ο Αχιλλέας και ήταν της Θεσσαλίας έπαινος η ομορφιά του, η θέτης του Θεού τα λόγια ενθυμούνταν. Αλλά μια μέρα ήρθαν γέροι με ειδήσεις και είπαν τον σκοτωμό του Αχιλλέου στην Τρία και η θέτης ξέσχιζε τα προφυρά της ρούχα και έβγαζε από πάνω της και ξεπετούσε στο χώμα τα βραχιόλια και τα δαχτυλίδια και μέσω νοδυρμό της τα παλιά θυμήθη και ρώτησε τι έκανε ο σοφός Απόλλων, πού γύριζε ο ποιητής που στα τραπέζια έξω χαμηλή, πού γύριζε ο προφήτης όταν τον ιό της σκότωναν στα πρώτα νιάτα. Και οι γέροι την απήντησαν πως ο Απόλλων αυτός ο ίδιος εγκατέβηκε στην Τρία και με τους Τρώας σκότωσε τον Αχιλλέα. Ahora escucharemos un poema Demasiado Solo, de Rainer Maria Rilke, poeta clásico alemán, también ya desaparecido. I'm too alone in the world, yet not alone enough to make each hour move. I'm too small in the world, yet not small enough to be simply in your presence, like a thing, just as it is. I want to know my own will, and to move with it. And I want, in the hushed moments when the nameless draws near, to be among the wise ones, or alone. I want to mirror your immensity. I want never to be too weak or too old to bear the heavy lurching image of you. I want to unfold. Let no place in me hold itself closed. For where I am closed, I am false. I want to stay clear in your sight. I will describe myself like a landscape I've studied at length, in detail. Like a word I'm coming to understand. Like a picture I pour from at mealtime. Like my mother's face. Like a ship that carried me when the waters raged. Déjame mucho con Joao Gilberto. Bésame, bésame mucho.